Powiem Państwu, absolutnie nie mam pewności, ale takie mam poczucie, mamy taki czas teraz, bardzo ścisły, końcówka roku, Wigilia jutro, święta, a ja mam takie dziwne poczucie, że w tych dniach, a nie chodzi o Polskę, ale w tych dniach coś się wydarzy takiego, może na Bliskim Wschodzie, ale Tusk. Donald Tusk. W okresie świąt trzeba uważać na prowokacje. Tusk nie chce, żeby do tej prowokacji doszło, ale obawia się jakiejś prowokacji. Działania, mają być jakieś wdrożone działania, to chodzi raczej o Bliski Wschód. Jeszcze przed rządami Trumpa. Dojdzie do działań wojennych przed prezydenturą Trumpa, że on już składając przysięgę już będzie po fakcie, będzie się to już działo. Trzy rzeczy. Wojna, która się rozszerzy, kryzys, który na pewno w 2025 nastąpi, kryzys, gdzie politycy będą mówić nam, że 8 lat będziemy musieli z niego wychodzić, czyli to będzie musiał być proces wieloletni, żeby doszło z powrotem do pewnego dobrobytu, który, to mówię w cudzysłowie dobrobytu, który obecnie mieliśmy, a to utraciliśmy przez kryzys. I Unia Europejska. Właśnie dzisiaj mi się cały dzień wchodziło do głowy takie poczucie, że może nastąpić sytuacja, że Unia Europejska się zachwieje, że Unia Europejska stanie w obliczu załamania. Najpierw może to się stać poprzez zamykanie się granic, czyli Schengen będzie całkowicie upadało. Ta szczytna umowa, która tak właśnie Europę, tak się Europa szczyciła tym, ale Europa się zachwieje w 2025 roku. Trump będzie chciał stworzyć nowy sojusz ze starego. Będzie chciał obecny porządek w krajach natowskich
umowy z Ameryką będzie chciał tym wszystkim potrząsnąć i stworzy NATO na zupełnie innych zasadach. Ja nie twierdzę, że on to zrobi w ciągu miesiąca czy pół roku, ale ogłosi, że NATO zupełnie się musi zmienić i niektóre państwa odbiorą to z poklaskiem, a niektóre zadrżą, ponieważ Trump będzie mówił o tym, że nie wszystkie państwa muszą być w NATO. A być może niektóre nie będą w NATO. Ta polityka może być, co do NATO, może być w jakiś sposób robiona pod Putina, pod Rosję. Może się okazać, że Trump, tworząc nowe zasady uczestnictwa w NATO, w sojuszu, może stworzyć takie zasady i większość państw się na to może zgodzić, że niektóre państwa nie będą pełnymi członkami tego paktu północnoatlantyckiego, a też mogą być wręcz wykluczone. Największy symbol sztuki w Londynie, w Wielkiej Brytanii płonie. Nie będzie tak chodziło o ten budynek sam w sobie, jako wnętrze, o wnętrze w tym budynku, o to, tam będzie skarb sztuki, różne dzieła jakieś będą, niepowtarzalne być może obrazy, to płonie. Porozumienie się w sprawie Ukrainy będzie w tym okresie niemożliwe, dlatego że Stany Zjednoczone i Izrael będą toczyły coraz większe walki na Bliskim Wschodzie, w które Rosja się będzie wtrącać. Co spowoduje, że Putin uzna, iż na Ukrainie nie można się porozumieć, skoro trwa druga podobna wojna, w której interesy swoje traci także Rosja. Trump będzie bezmyślnie przymykał oko na to, co będzie robił Izrael. A bardziej jeszcze powiem, że to będzie miało, to przymykanie oka to będzie fałszywe, ponieważ Ameryka bardzo mocno będzie wspomagać Izrael do tego, co się będzie działo na Bliskim Wschodzie. Pamiętajmy, jeszcze raz powtarzam, to wielki kryzys nastąpi wtedy, kiedy bardzo podrożeje ropa, a w niektórych krajach będzie deficytowa. To jest ślad, znak, że jeżeli to nastąpi, to musimy się liczyć w dość niedługiej odległości czasowej, że nastąpi ten kryzys. Ten kryzys finansowy będzie pewnym zagraniem Ameryki. Zburzenie pewnej
równowagi finansowej na świecie, Ameryka będzie miała pomysł, będzie przygotowana do tego, czyli najpierw będzie wstrząs, potężny wstrząs, który dotknie też Amerykę, a może się będzie wywodzić z Ameryki i pójdzie to falą na świat. Ale zaraz po tym wstrząsie Ameryka będzie miała receptę na to, medykament na to i to będzie cwanie przemyślane. Stracą na tym ludzie, a zostanie wprowadzone coś nowego, co może pokrzyżować plany Chin, Rosji co do BRICS-u, co do wartościowania swojego finansowego, czyli stworzenia jakiejkolwiek monetyzacji krajów BRICS-u. Będzie jedna nadzieja na zawarcie pokoju, bo ja mam wrażenie, że Trump dzieląc się Bliskim Wschodem, Trump będzie chciał coś zaoferować Rosji, Putinowi. Przekupić. W moim poczuciu prezydent Turcji został już też przekupiony i tak jak Turcja była bardziej za Chinami, za Rosją, tak w tej chwili może zachować się trochę odwrotnie, trochę fałszywie. Tym sposobem będą chcieli wykorzystać też Putina, ale to raczej nie przejdzie.